Hrơi anai, hrơi tlâo, hrơi Khua tal pă, bơyan Paskha. Ƀing ta hmư̆ sa črăn hiăp, Yôhan 15, glông 9 truh pơ 17. Kar hăng Ama khăp laih kơ Kâo, Kâo khăp laih kơ ƀing gih, gih dŏ bĕ amăng pran khăp Kâo. Plă gih djă dŭm tơlơi Kâo pơtă, gih amra dŏ amăng pran khăp Kâo. Hăng Kâo djă laih mơ̆n dŭm tơlơi Ama Kâo pơtă, hăng Kâo dŏ amăng pran khăp Ñu. Dŭm tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, kiăng kơ tơlơi mơak Kâo dŏ ƀơi gih, hăng kiăng kơ tơlơi mơak gih jing biă blai. Anai tơlơi Kâo pơtă, gih khăp bĕ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Ƀu hmâo pran khăp hơgĕt prŏng hloh kơ pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jang. Ƀing gih yơh jang Kâo, plă gih ngă tui tơlơi Kâo pơtă. Kâo ƀu iâu gih hlŭn dơ̆ng tah, yua kơ hlŭn ƀu thâo ôh bruă khua ñu ngă. Kâo iâu ƀing gih jang, yua kơ dŭm tơlơi Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ama, Kâo pơthâo brơi laih kơ gih. Ƀu djơ̆ ƀing gih ruah laih Kâo, samơ̆ Kâo ruah laih gih, hăng dŏ pơdŏ gih, kiăng kơ gih nanao hăng đuaĭ đĭ boh, hăng boh troh gih dŏ, kiăng kơ hơgĕt gih rơkâo mơ̆ng Ama anăn Kâo, Ñu brơi kơ gih. Anai tơlơi Kâo pơtă kơ gih, khăp bĕ tơdruă. Anŭn yơh ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Ñu pơtă kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Ñu kiăng kơ ta hơdip thâo pơkhăp, hăng thâo khăp tơdruă. Tơdah ta djă dŭm tơlơi hiăp Yêsu Khua pơtă kơ ƀing ta, jing Ñu iâu ƀing ta ƀu djơ̆ hlŭn dơ̆ng tah, jing Ñu iâu ƀing ta jang. Yua kơ tơlơi khăp Yêsu Khua, yua kơ jang, Ñu pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip Ñu pô. Anŭn yơh ƀing ta tơdah ta tui gưt kơ Yêsu Khua hăng djă amăng dŭm tơlơi Ñu pơtă, jing ƀing ta ăt hơdip hiam hrup Khua mơ̆n. Yua kơ hiăp Yêsu Khua Ñu pơtrŭn brơi kơ ƀing ta, Ñu hmư̆ hiăp Ama Ñu, hăng Ñu laĭ pơthâo, hăng Ñu ngă tui dŭm bruă Ama Ñu pơtă kơ Ñu, hăng Ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta ngă tui dŭm hiăp Yêsu Khua, jing ngă tui dŭm hiăp Ama Ñu pơtă mơ̆n. Anŭn yơh, tơlơi yôm kơ ƀing ta, Ñu kiăng ƀing ta hơdip hăng ngă tui, hăng thâo pơkhăp. Anŭn amăng rĭm hrơi, kiăng kơ ta djă nanao amăng tơlơi Ñu pơtă. Tơdah ta djă kơjăp amăng dŭm tơlơi Ñu pơtă, sĭt yơh ta ƀu dŏ ataih ôh mơ̆ng Ñu. Samơ̆ tơdah ta pran jua ta dŏ kơƀah mlư tui rơman, jing hiăp Yêsu Khua pơtă pha hăng ta ngă tui pha, jing ƀing ta ƀu djơ̆ jang Yêsu Khua dơ̆ng tah. Jing thâo laih Yêsu Khua djai yua kơ ta. Samơ̆ bruă ta ngă ƀu hmư̆ ôh hiăp Yêsu Khua, jing ta kar hăng ƀing pô rơngiao, ƀu djơ̆ pô tui jơlan Khua ôh. Anŭn jing ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp, jing tui hiăp kâo pơrơđah hăng pơthâo, kâo pô hăng ƀing gih kiăng kơ ta hrăm tui hăng ngă tui, kiăng ƀing ta thâo pơkhăp hrŏm, hăng thâo djru tơdruă, hăng djŏp bruă ta ngă, kiăng kơ hmư̆ hiăp Khua ta dưi ngă. Anŭn jing kâo bơni Ama Adai tui anŭn.